Ya, d'abord aze e oa anv ganeomp eus Kestal. Gwechall e teue kalz a dud da Gestal e-se war ar maez pe... O ya, bemdez ket Ah ya? Ya, tud Dokelism zo da Germikael ya matin. Ah ya. A ziskenne patatez ya. N'eo ket klaskerien bara oant memestra dezho? Bara? Non, mais ne, ne, ne veze ket graet klaskerien bara anezho, quoi. Hein. Oh non. Tud a deue da... da, da... Ya, tud... ya, mammadoù vez graet kajet anezhi. En doa ar pistol koulskoude e veze Louis Père e E veze Bro-Saoz ar c'hobratezhoù un tammig. Peogwir ma goude e veze tougen ur sac'h da honnezh oc'h ober tro ti ha ti ha tout kwa. Me 'rae ha ma veze hañ partout peogwir e veze ket kwa. O c'houlenn petra patatez? Ah, pet 'noa ket kwa. Ha ma vez dalc'het muioc'h a batatez kwa, bremañ a ray dezho hag ognon hag Hag an tiez mat anezhe enne kwa. Sur, Ni a wele moarvat o tout. Hag ar vamm amañ e truez traoù e outo ivez kwa. Hennezh ma Louis Père e ret hennezh. Johnny a goût kement ma eo. Gant ar roue pe liv hag kajet e graet mammadoù am eus soñj. Doa ur pitori en holl, Bambi. Bambi unan unan yaouank a laboure pa gare, pa gare a rea ket eo kwa. Tu Jean-Yves Borgne neuze, hini en em okupe ouzh Saint-Paul, Ya. hennezh zo Helen neuze, un ti-kichen. Ya, ya, ya. Ya, mais kamarad me oa marse kwa. Gal pa me izhomm gal da majour d'an brezhoneg 'ta warc'hoazh eo izhomm da sikour ar brikoli kwa. Ket 'ta da c'houlenn gant Bambi ez on hello Bambi oa hennezh hini yaouank. Setu ya met penaos kavin anezhañ neuze ket. Setu lakaet Bambi ganin war paper, chek ha jet, setu tout an dud a ouie e kousket e ti Kajet. Penngavet e Kermikael kwa. E ti Ah ben c'est là là, c'est là là. Ah bon. Setu poent-gavet oa Bambi al lizherioù war e benn. Kaset oa ganin al lizherioù war e benn gant ket kousket hag hi e kesel honnezh oa ma madoù ha c'hoari a ra hennezh oa ma e penn ar masin emañ bet goloet stadion a rae. Fin mirit en deus bet hein Mamm-gozh hennezh a voe. Mais j'arrive Bambi kajet palorenn velen e c'hoazh. Ya, setu aze ar re-se n'oa ket ezhomm da labourat kalz peogwir e c'houient en dije kavet. Ya, neuze, ya, lojeiz penaos gant e mab, kement Gant e mab eo Kotridote eo Unan eo labourat neuze ti Jean-Lour hag ar vamm he gwalc'hiñ amañ ivez kwa. Pa eo ket douzh Mikael e Kermikael an urzh eo ec'h ober a-base ti ha ti kwa. A-wechoù hag ar re oa mat eo e reste mat eo kwa. Setu Monig mamm Jean Le Mab eo oa mamm dezhi zo 'tal ar Pasifor. An die m'en ket pell an urcher kwa, ar pokol kwa, kafe e-giz gwechall gant an taol kwa. Prigaet an ti da hemañ a lâre, hemañ a lâre. Lampet war e gorf-skol, Ha mont a youl, du 'ta, emaoc'h atakiñ ac'hanomp amañ. Fout egile war ar gwele ken. Hag ar marc'heg hag ar baleinoù war e lerc'h. C'est mauvais cinéma. Abalamour da ankouazh paeañ quoi. Ya, ya. Ba mont gant kuit, me goulez en mur deue ket kent e-men ar c'hoari en dije gantañ. An urzhier e oa tad Prigent quoi. Hag unan a c'hiz kozh aze, kafe, ma gravatenn hag diframmet ma c'hataki alors emañ alors. O pimant lous a real Ar re oa kañfarted Ar re oa kañfarted. Oh, bon, oui, da bon tout. Ha tout ar bugale quasiment non, pa betek mod deomp-ni skol tamm. Da bederer int aze amañ tout quasiment partout ma kalz met ar re n'o ket gouez quoi le goubara ar gêr. Un tamm bara hag ar vamm e vez pignet ha tout. Pelec'h meni pe vini me a dit. Met d'ar poent-se war c'hiz leun nilor en e montagne da re ket a blec'h gant lec'h all quoi. A ziskennet al leon amañ a pied. Ah ya. Ti ha ti. Ah ya. Hag e gavenai skeurennourien met leun zo malae per alors e tiall eo fo digaset eo amañ da lec'h all ivez. Setu unan eurvezh ma welet o merket lourd war an tamm paper dezhañ. Hag o tont da Menez-Are emañ gwelet bezañ faot. Hag ranket chom da gousket eo c'hoazh. Roet kolo, lakaat kolo. Kinnig a zo lenn boued denet peotramant ur mintin goude war e kafe. Ar o gafe dougennet dije bet ganto dre ar vamm chommet e vez skuizhet den Skoet am leun a vugale. Hag ar re ne reont nemet paseal benn ar fin ne chomont ket quoi. Ah nann, ur paper a roin dit. Sañset on forset da c'houlenn ur paper diganto. Ah ya. O paper hag o alumetez hag o sigaret quoi. Pa vezent o kousket. Ya. Hag an deiz war-lerc'h e roet dezho en-dro. Ya, pa vezent kuit quoi. Ah ya. Ken kalz vije bet lakaet tan ganto pe... Ya, fin. Ah, e-se veze graet. Hag dijet e veze quoi. Ah ya. Bon, mais jamais. Bet james tamm poan ebet. Nann. Me gwelet e tont d'an taol merket lourd hag ar vamm sinkanañ a rae sañset quoi. Ya, ya. Me douguen en dije ganto tout tout ar re yaouank. Ni memes e skol. Tout memes zo ganeomp ivez d'ar poent-se bremañ en dije bet mezh met an dra e oa normal quoi. Hag e vez intéressé evit evit amañ man tuent da red war-eeun man zad-skol plas mont ar gêr. Pelec'h e chome Puvilig en hi kement all da Nag a bet en deus lavaret deomp memes gant patrioù goude quoi deuet emañ bremañ labourat gant ar re all ra vo ouzh mui hein nag ouzh ar vamm ar re oa tantet ganet aet tro-dir quoi. Me re petit à petit zo deuet koulz hag ar re all setu. Mais ar re zo bet bihan anezho asambles ganeomp n'oa ket n'oa ket memes chañsoù da vremañ hein. Oa ket chômaj, an koulz-all ivez hag hag ar re en doa soñjoù da. Amañ ni ni c'helle kas da ti gajet hag a-henn hag Mais neuze e teuent da sikour hervez an amzer mestra pe... Ah, pa ya, ma ma doa mat ganto. N'er quoi. Ya, ya. Netra ivez met dre pa pouez unan e kokour brikoli ivez labourat ouie c'hoazh Bambi. Ha kajet ma madoù evitot. Met petra an tiez e Kermikel e oa savet dija poaz ganet te pe... Ya, Ah ya. Ya, neuze e oa neuze. An dra zo kozh neuze. Ya, neuze e oa an dra e veze graet gant De Gebriand. De Gebriand, oa Hini kozh. Ah ya. Ya. Setu ar kemerez-se 'barzh an dijañ eo ma karet. Ya, ya, ya. Hag ar re-se a vez skol asambles ganeoc'h ivez pe? Ya, skol prevez peotramant skol laik eo. Ya, ya, ya. An holl a c'hoari war-dro ivez. Er prad ha pemp-taol ar saout a-wechoù ganeomp e-tout. Mestr mestr machine encore, mestr karter. E-giz lod a lavar bremañ a-wechoù pe devot. Peut-être un karter da des numéros zo a vez atav gozh muioc'h ar re all. Ne gomprenan ket perak Lambert ni zo mestr karter gant ar re setu. Te bremañ da 'r gochit. Oh, plijadur zo bet din. Met james ez eus da glemm anezho. Nann. Mon gwaz en e gant evidomp ivez. Ar vamm surtout. Ah, va zad oa evel Ha dit e rankas ober taket an patatez amañ da reiñ Me ar pezh gant an dro eus an toal e tigasan un tu-mañ da vout penaos reiñ tud hag ur fleur-yezh aon ouzh tout. Amañ e ro ur paper james eus bet Ne klochoc'h oa ivez me hini d'ar poent-se. Ah ya? Ya, gwad ur familhoù mat ha me me ra hini anezho mesal a laboure 'meus bet kont amañ d'ar poent-se oa aerbox plas ar gwizenn amañ tout fin n'o ket dispozet da lenn aerbox eo amañ kwa. Seizh emañ kont e-barzh. Kolo eo lakaet seizh e Sant-Mescoù ha james eus bet ka hini ministrologet ganto d'ober en amanakval pak a renkañ d'e gare all. Non, non, setu eus ar mintin, eus an noz e teuen eus ar mintin an kuit. Hag e vez graet soubenn dezho hag... Oh, oh, pas a veze. Non. Ya, met ar re mat eus Nouilh a lec'h all quoi. Non, ar re-mañ kaskoù ganto graet er c'haozaoù en all er gweleg en unan kolo chom goût ket me Yeah.